dhammo nahetuṃ sahetuṃ āraddhamassa upanissayapaccayenā paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhaupanisayaṭṭhānātīti. Saṅgahaṃ vidatthi kāyikadukkhahuṭubhojanasennāsanūpanissayaṭṭhānātīti. Saṅgahaṃ vidatthi kāyikasukhasenāsanasaddhāyapaṭṭhānāya maggāsabalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthu purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu nahetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo nahetuṃ sahetuṃ āraddhamassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purejātaṃ vatthu nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo nahetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā nahetuṃ ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā nahetuṃ ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā nahetuṃ sahetukā khandhānaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ odanassa gotrabhummaggassa odanamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo nahetuṃ ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā nahetuṃ ahetukā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ nahetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo nahetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagātikā sahajātā nahetuṃ sahetukā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgāni nānāṭṭhagātikā nahetuṃ sahetukā cetanā vipākānaṃ nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagātikā sahajātā nahetuṃ sahetukā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇena nāṭṭhagaṇikā nahetu sahetukā ceraṇā. Vipākānaṃ nahetu sahetukā nakkhattānaṃ nakkhattattā ca rūpānaṃ kammapaccayena. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa ca, nahetu ahetukassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Tassa nānāṭṭhagaṇikassa jātā nahetu sahetukā ceraṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇena nānāṭṭhagaṇikā nahetu sahetukā ceraṇā. Vipākānaṃ nahetu sahetukā nakkhattānaṃ nakkhattattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Tassa nahetu ahetukā ceraṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇena nahetu ahetukā ceraṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ nakkhattattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayoti. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo dvīni. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetu ahetukā āhārā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇe kabaḷīkāro āhāro, imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo dvīni. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Nahetu ahetukā indriyā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇe rūpajīvitindriyagatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo dvīni. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallākhaṇe. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallākhaṇe. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā pacchājātā sahajātā nahetu sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇe pacchājātā nahetu sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā purejātā pacchājātā sahajātā nahetu ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallākhaṇe nānāvatthumhi vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo.